Sæl öll þömmul. Það var það enn eitt vídjói. Við erum sem sagt búin að klára hérna í sameign í okkur. Við erum sem sagt með 30 bílskúra hérna í sameign. Þetta er raðhúsalengja og svo eru allir bílskúrarnir saman. Þetta er kannski að sjá fleiri vídjó sem ég get svo sem það. En vandamálið hjá okkur var það að rafmagnið sem að var í skúrunum var einfaldlega bara lagnir og slíkt orðnar of gamalt og hefði þurft að skipta allar baklagnir í öllum skúrum. Við skoðum þetta svolítið vel og hérna ákvaðum að skipta ekki orginal raflagnir þar sem að þar var verið að notast við þrjá fasa sem voru dreifðir á milli allra 30 skúrana og svo sem sagt þannig að viss margi skúrar voru með hvern einn fasa sem var svo dreift niður á viðkomandi töflur og í raunum var ekkert að stórkostlega í því samhengi annað en að náttúrulega bara lagni síðan 80 eitthvað en það er nú ekkit kannski neitt rosalega gamalt með að við mörg hús. En það klárlega var ekki nógu gott til þess að fara að bera þunga byrði á að hlaða rafbíla. Kannski 1-2, mögulega 3-4, en meir en það alls ekki og það hefði bara allir stórri brunahættum. Þannig að við fórum út í það að skoða hvað væri best fyrir okkur að gera og bæði örugast og líka ódýrt eða ódýra. Þannig að við endum sem sagt með því að draga kapla, það skil sýn ég eitthvað hérna, ég er búin að tala um þetta í einu öðru vídeo en sem sagt, þetta er lengjan og við sem sagt endum á því að inn í hjá okkur skúrunum að bora hérna í gegnum þessa bita allstar á milli og leggja sér kapal per raunur lengju, þannig að við raunur tókum heildar fjóra kapla sem voru dregnir þessast meðfram skúrurum hérna niður, einn sem fer svona cirka hálfa leið og annan sem fer svo sér hinn helmingin af lengri leiði sem er þá aðeins þykkari og þetta er gert upp á að þegar og ef allir hér fara að fá sér rafmagnsbíl og vilja hlaða og það myndast auðvitað spennufall þegar það er komið svona löng leið og margir fara að koma ála þannig að það er betra með sér kapal þá fyrir neðri hlutan. Og það sem er þá gert er að hér er búið að setja upp lagnarstiga. Er komið hérna frá Orkufell og gerði þetta fyrir okkur. Sett upp lagnarstiga og hérna sjáum við einhvern kapalinn, annan sem að fer inn til mín og hinn sem er aðeins verari og heldur áfram í næstu skúra. En kapalinn sem er neðri er þessi sem er vinni, hann finn til mín eins og við sjáum hérna. Þá kemur efri kapallinn og hann fer áfram niður í neðri hópinn af skúrunum og meðan að neðri kapallinn, hann kemur hérna inn og svo kemur hann vonið í töflunum mér og fer svo aftur upp á töflunum og svo náttúrulega, óta því að ég er einna þeim fyrstu sem ákvað svo að fá mig hleðslustöð inn í skúr frekar hann að nota sameiginlu stöðuna sem eru upp á enda einfallega bara út af því að stæða skortur er hjá okkur og ég vildi bara hafa aðgang að þessu alltaf að þá var sem sagt gengi frá hérna, það er sem sagt leikaleiði hér þriggjafasa og svo er bara tekin hérna þetta hér og hérna í stokki og út og svo fór ég í stöð frá Ísorku þar sem að rafmagni hjá okkur er sameiginlegt, það er rukkað fyrir alla skúruna sameiginlega og þá erum við auðvitað bundin að því að annarkort gefa öllum bara rafmagni og splitta því og sem er náttúrulega mjög ósangjart fyrir þá sem er ekki með rafmagnsbíl og auðvitað er náttúrulega ósangjart í öllum tilfellum þar sem að fólk dreifur í dag mjög smöðandi mikið rafmagn en við ákvaðum að festa væri leiðin að þá hver og ein stöð eins og þessi að hún mælir þá orku sem að fer í að hlaða bílinn og rukkar svo bara því og svo sér Ísorka að rukka húsfélagið sem svo borgar bara rafmagnsreikningin. Fyrir ekki að auðvitað sér Ísorka ekki að rukka.
Ísorka sér að rukka einstaklingin sem, og Ísorka borgar svo inn á húsfélagi sem sé svo að borga rammasetningin. Þannig að þetta er bara fínist lausn. Hér erum við með Type 2 plug sem maður hægt er að stilla sig í og svo er bara hér kapall og það einu sem ég gerir er bara lyfta stingi samband og tengja svo minnenda hérna við bílinn og þessi stöðu þá tengd á þrem fösum getur hámark afkasta 22 kW eða 32 amper per þrjá fasa. Fæstir bílar taka reyndar við því, flestir eru nægst að taka bara einn fasa en eins og til dæmi Zoe, hann tekur alla þrjá fasana í 22, held ég einn af fáum sem gerir það. Teslan tekur þrjá fasa, Model 3 tekur 3.16, ég man ekki alveg hvað Model S og X, þeir taka eitthvað aðeins meira. En já, þetta er allavega ein lausnin og stöðin alltaf, þetta er stór stöð, hún er fremur kostnaðsum að mínumati en hún er klárlega þörf með að við aðstæður og kröfu sem að við erum að gera núna. Við þurfum stöðað sem að þurfa álagsdreifingu og við þurfum stöðað sem að geta tengst upp í net og við viljum að einhver annar sjáu um að rukka svo einstællingan inn í skúrunum fyrir rafmagni sem þeir eru að nota. Þannig að þeim forsendum völdum við þessa stöð og eins og segja á hann og þurftum alltaf að borga aðeins meira fyrir það. Ég getur nú flett þessa stöð bara upp á Ísorku og sé hvað hægt er að fá hana á. Já, þetta er allavega annað laust sem að er fyrir ykkur sem að eru í fjölbýli að hægt að skoða og auðvitað hægt að skala þessa laustnu upp hvort sem þið eru stóru fjölbýli eða litlu fjölbýli. En heildar framkvæmdin á þessu var að kosta í rúmar 4 milljónir með því að hafa verkís okkur til aðstoðar við skipulagningu og hönnun og svo fáum við vonandi styrkin frá Reykjavíkuborg tilbaka líka sem að er einhverjar 1,5 eða einhverstað þar í kring sem að kemur tilbaka á mótu þetta og þá er það heildarkostnaðurinn. Svo þurfum við þá bara að deila því niður í 30 skúra. Heildarverkefni auðvitað er ekki bara þetta. Þetta er náttúrulega bara minn skúr og ég stóð náttúrulega sjálfur bak við kostnað á að láta leggja stöðuna fyrir mig og kaupa stöðuna. En sameignin sé sem sagt að koma svona kössum fyrir í alla skúra þannig að allir eigi kost á að fjárfesta í stöð ef þeir svo vilja. Það er alveg geta allir gengið að þessu. Já, svo náttúrulega auðvitað sem ég var búin að sýna ykkur öðru vídeói þá létum við húsfélagi náttúrulega ganga frá tveim stöðum. Sjá, náttúrulega sýna ykkur þær og því að svo sem eru búin að því. En þá getum við sé hérna þessa hérna, sjáðu. Hérna eru stöðunar, ég hef búin að taka svo sem annað vídeó á því. Þær eru svo bara tengdar hérna upp og inn í sameiginlegan skúr. Og inn í framkvæmdinni var klárlega stækkun á fösunum sem kom inn í skúruna úr 63 amperum upp í 100 amper og svo náttúrulega breyting á töflu og endurnýjun á töflu fyrir þess að geta tekist á við þetta. Og hérna sjáum við þá bara heildar veldið. Þetta eru þessast 15 skúrunir hérna megin og 15 hinum megin. Við vorum svona cirka, hvað ætli þetta hafi ekki verið svona eins og hálfsás fæðing að fá þetta allt saman í gegn með fundum og fleiru og hérna en framkvæmdin sjálf held ég nú hafa kannski ekki verið mikið meira en kannski svona tja, ef að giska á 2 vikur í vinnu kannski heldin að fara inn í hvert skúr og ganga frá eða svona rúmlega einhvers stað þar í kring. Þannig að já, þetta er hérna mjög mingil búbót, auðvitað því það núna að fasteignaverð á okkur er, já við erum allan með sölulegri eignir, að geta sagt ég að það er tilbúin rafhleðsla í skúrunum, þannig að það eru eina fórsöndu fyrir utan það að við erum náttúrulega mikið örgari núna gagnvart því
að það kveikni í þar sem að fólk er mögulega bara stingi í samband inn í skúrunum sínum og ég á nú búin að sýna ykkur vídeo á hvað getur gerst með það og þið getur flett hérna upp á YouTube-brásunum hjá mér og séð vídeo það og sem gerist bara hjá mér og ég var nú samt að fylgja vel með og hlaða mjög hægu með við allt en út af því að framkvæmdin gekk hægt fyrir sem ég var nú þegar komið með bíl þá lét ég leggja hérna 16 ampi tengil inn í töfluna mína inn á gamla kerfi sem að ég nota svo bara ekkert núna lengur fyrir hleðslu það sem að hittir náttúrulega komi en lét leggja þetta bara inn í töflu og ég hlóð sem sagt þá bara á mínu heima hleðslu tæki heima og ekki heima, það er sem sagt hleðslu tæki sem fylgdi bílnum og ég get skipt hérna út þessu tengi og hér er bara 16 ampir, það er, hér getur við fengið Sugo tengil sem er sagt, þessi típiski tengil sem þið þekki sem er hér þessi, það er að fá tengil sem á kemur með flest öllum bílum en þessi tenglar eru ekki hannaðir fyrir að geta tekið hleðslu á 10-12 amperum í hvað þessa 8-40 klukkutíma kannski eða út með stóran bílum, stórt tæki þá er þetta ekki góð hugmynd að setja hleðsluna þarna og við mælist innilega með að fólk tryggi það í stöðunni hérna hjá Ísorku þá er DC-var innbyggt í þessa stöð það er ekki í öllum stöðum þótt það sé í mörgum þetta er náttúrulega DC-var sem er þá þriggjafasa sem að stöðunni þriggjafasa nú er ég samt svo líka með auðvitað þetta hér eins og ég sagði ykkur frá og ég er náttúrulega bara að leggja síðan leikarlega fyrir þetta og DC-var fyrir þetta, fyrir heimahleðsluna þannig að ég væri nú svona nokkuð safe eftir ævintýrin sem ég lenti í þannig að nú er ég annars vegar með þetta tæki hér og þetta tæki er það sem kemur með Model 3 bílnum, Tesla og þetta tæki sem sagt getur verið eftir hvaða tengi er tengt inn á það 16 amper, 13 amper og 32 amper en bara á þessum eina fasa þannig að já, svo getur bíllinn takmarkað þennan straum, alveg niður í held ég 4 amper, sama hvaða tengi þú ert að nota, þannig að ef þú ert óörugur með tengilinn sem þú ert að stinga þér í samband og þú þarft einhvers þar að komast í neði í hleðislu, þá getur þú þá lækka það allan að bara réttlis að komast. Svo erum við með hérna annan, maður sjá, tengi hérna sem ég er. Þetta er svo sá sem kom með Ionum minnum. Þetta er hérna Type 2 á endanum. Og það er þá þessi hér. Þessi hérna. Þetta hleðslu tæki. Þetta tæki, það er 8, 10 eða 12 amper. Og við getum skoðað hérna. Það er ekki fyrst við fáum kamerunum til þess að fókusa því hérna. Svo maður spytum við hérna sjá því. Þetta er hámark 12 amper single face. Þannig að þetta er það sem að fylgdi æjónaklinu mínum og stóð sér vel og ég hlóð svona til tíma með en núna er ég bara að fara að nota raun og veru þessi hleðslutæki sem neyðar hleðslutæki þegar ég þarf að halda og verða bara geymd í skottin á bílnum eða einhver slis þannig að já svo er bara núna komið tími á að kasta í þrýfa bílnum hann er orðinn dróll og skítur allan að ég vona að þetta nýtist einhverjum og bara njótið í dagsins og takk fyrir að horfa.